Atu caan cu Pathian bia kan i hrawmṭinak si cang lai le ka zawn hin ka pa Reverend Dr. Cung Lian Hup Bawi Khrih min in ka van in sawm. Ai lawm. Lunglawmhnak bia ka chim hlan ah Baibal ca ka rel lai le cu hnu cun lunglawmhnak bia ka van chim te lai mu. Cu lo cun kai lak lak lo sual lai ti ka phang. Matthai dal 15 caang hra le caang 11 i pakhatnak ka rel duhmi si. Cun Jesuh nih mi zapi cu a sinah a kawh hna i, "Ngai u law hngalh i zuam hmanh u. Mi cu a kaa chung i a lutmi nih a thurter lo, sihmanhsehlaw a kaa chungin a chuakmi tu nih hin a thurter," a ti hna. A pahnihnak cu Luka thawngṭha dal 17 caang 20 in caang 20 le caang khat tiang kha si lai. Kan theih lengmangmi Baibal ca a si. Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai tiah an hal. Anih nih a lehmi hna cu Pathian pennak cu hmuh awkin a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hika a um hih, khika a um khih an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu tiah a ti hna. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu ti hi ve tuzan ah chim ka duh. Kanmah lei cu tuzing si ko nain a tam deuh caah cun tuzan a si le tuzan ah mah kha kong kha tawite chim ka duh. Gospel Ministry International timi kum thum hrawng nan tuah cangmi hi kei cu Pathian min in kan fak ngaingai hna, kan lawmhpi ngaingai hna. Mirang holh i constant an timi khi mu punghman tein thil tuah khawh hi har taktakmi si. Tunai ah biakku he vei rawl ulhnak kong kan ceih le rawl ulh te hna zong he nihnih nithum ulh cu fawi pah cu an i linak hrawng an i nganak hrawng hna khan a har tuk cu le hihi cawn ngan ni po ah ti thla thum hrawng hrang thla li hrawng hrang hna cu fawi pah ko nain kum hnih kum thum tiang hna nan pe khawh mi hi Pathian dawtnak a si ti kha ka hmuh caah hin Gospel Ministry International nan cungah khan Pathian min in lunglawmhnak man cu kan phuan ta ka duh. A kan hruaitu Monica pa le dang zong nan cungah kan i lawm. Cun sangau i nan inn zong cu lam um te ko lai dawh vei borte sarua ka ti ko cu nih cun vei text message hi a kuat tawn le chawnh zong hi ka chawn kho bal lo a mui zong hi ka thei lo khi Facebook ah va zoh hau le kha kha sinain ca in kan i kua lengmang le poi lo ka hei ti atu tiang hi kan i chawn lengmang i kan i lawm chim ka duh. Cun pahnihnak biakku le beti nan cung zongah kan i lawm. Hihi Pathian nan thangṭhatnak a si i nan aw nan zai in Pathian nan thangṭhatmi hi kei hna cu ka tlangval lio in hla duh ngai ve mi ka si. Hla hna ka rak phuah bantuk guitar hna ka rak tum ngai ve cu vei nungak hna hi guitar hna ka rak tum len ve hna cu le nan hlasakmi ka rak ngai ve lengmang i vei zei kan ti hnga a leng i nan thil lam hang lo a duh deuh i na sakmi na kan cu atu bantuk hi a si ti na sakmi kha kei cu ka uar deuh cu a leng a duh ka ti tikah mu video i va ti i nan awka dang i tu a video ka phun dang a simi nak khan cun a sit bak in an van sakmi ah hin vei ka thlarau tla deuh kai ti hnga maw ka enjoy deuh kai ti hnga maw mah kha nan pahnih cung zong ah hin kai lawm ngai ngai. Biakku he hin cun Aizawl hna ti le rawl hna kan i hrawm ṭi cun kan i leng ṭi le vei zei kan ti hnga kan i thei hei ti ko sih. Betty kha online lawng hin si kawl cun phan ta phan pia cung lawng hin kan i hmu tawn nain vei ka lung chung hin cun nan hlasak hi ka rak ngaih lengmang caah si hnga maw vei ka hei zin hi ngai ko hna kawl holh in mu ka hei zin ni ko ngai ko hna Joel Ling i a chimmi chaw hing khi ka zoh tuk le hong salo ka hawi kan i kawi ti bantuk khin ka um hnga le rawl na ka dak men ko hnga ti rak ti phun kha si ve le keimah zong zeitin dak ti te pawl zong hi kan zoh tuk hna le si men la ve ka duh bo in ka hin ti men ko hna le cu zong cu nan ka cohlan ngai ngai le kai lawm ti kha ma cu cu chim ka duh mi si. Atu nai Baibal ca ka relmi a pakhatnak Mathai kong kha Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi si i zuding pawl nih Mathai kha zuding pawl nih an i tlaih ngaimi Baibal ca si cu a lut leimi ah hin sualnak a um ṭung lo a chuak leimi tu an dawkaw sualnak um cu ti kha Thlantlang i pastor ka ṭuan lio ah ka hawile zuding pawl nih an i tlaih tuk le na theih lo le si Khrihfa upa hna nu upa ko hna dawh an sual cu ti khan ka ti zeicahdah maw cu an sual deuh lai ka ti tik ah Jesuh nih pei ti cu a lut leimi an sualnak um lo ti le zu kan din mi han cun a sualnak um lo cu teh kan ri ti a chuakmi ah a sual tu ahcun sual la nan nih cu zu ri lo lak bak cun pei nan duh pau in nan chim le church council meeting na nan i el Khrihfa upa na nan i el khakha sual slo mawn ti ah hmaan ngai ko ti kha kei ruat lengmang. Le asinain cunakin Bawi Jesuh Khrih chimmi chungah ka lung ah a va um deuhmi cu ka lung ah um deuh ti nakin makha kong kha a phisin rua ti ka ruahmi cu Luka thawngṭha kha si. Luka thawngṭha ah Farasi mi hna nih Bawi Jesuh kha an hal i an halmi ahcun vancung pennak hi zeitik thla tlun te lai an ti tikah Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak hi nan hmuh khawhmi si lo ee hika an um khika khin a um tiin chim awk ṭha lo a taktak ti ahcun vancung pennak cu nan lung chungah hin pei um cu tiah a rak ti. Le mah khakha ka tuak tawn nizan ah hika in ka hawipa ka rian ṭuan ti pawh hawipa he bia kan ruah le nang hi na lung chung ah hin vancung pennak zeitluk thla um hnga tiah khan a ka hal le ka timi cu a ka ruahnak ah 70 zakhat ah 70 cu a um ko la dah ka ti tiah ka ti le anih nih nang te ka ti le a kei cu 60 hrawng sala a ti le vancung pennak hi kan lungchung ummi hi kan i theih pah ko cu zeitindah kan um timi kha mu kei 70 hrawng ka um la le 30 hi cu Satan pennak si dawh si kei kei keimah kei khat hman ning ah mu zeicahtiah kan chung i a um taktak ahcun ti kha ma cu chim ka duh. Zeicahtiah cun kan chung a ummi hi dawh kan chuah tawn caw. Le ka chim duhmi chim khawhnak dingah naite ah kan Khrihfabu ah ka chimmi thawngṭha kan chim hna la. A dang nih an ngaih la atu hi a kan zohtu vei 90 hrawng an si ti kha an van ka chimh le si le si lo kei thei lo mu. A zei si hmanh ah nanmah pathum tal cu ṭha takin ka van in chimh hna la kan hnu lei i ka chimmi. Phungki pa pakhat um ti si aw. Phungki pa nih cun a siangngakchia kha bia chimh hna an ti. Ca chimh hna an ti. Cu ca chimhmi hna cun kha voikhat cu vei li ai hnin ti si le li ai hnin lio pakhat pa nih hin a dir lio ah hin hrai ai tlaih le hrai chungah cun vei coffee a um le li ai hnin le a dir ning kha fek ti hlah kaw cun a kut zong cu te va feh ti rua lo kha tikah khan a coffee cu a tle a ti le phungki pa nih a siangngakchia halmi hna cu zei ruangah dah coffee a tlet ti ka hal tik hna amah chimmi lila khan siangngakchia pawl nih cun li ai hninh ruangah an timi si le phungki pa nih khan a ka lungtling deuh vak lo tiah ti hna pakhat nih a timi cu a a kut a feh lo ruangah a ti le a cu zong cu ka lungting lo ti si pakhat pa nih cun a a dirhmun a dirnak hi a feh lo ruangah ti si a cu zong cu ka lungtling deuh vak lo ti si si le lo le sangak cun an ti zei deuh ah dah tlet ne ti si le ko a hrai chungah khan coffee a rak chiah ruangah ti si a hrai chungah khan ti rak chia selaw tikik te a tle ko la a hrai chungah khan zu chia selaw zu a tle ko la a hrai chungah khan Red Bull hna chia selaw Red Bull a tle ko la atu cu a hrai chungah khan coffee do rak chia cu ti si Hmaan cu kan hrai chungah hin kan rak chiah ciami te um le vawlei nih a kan hninh tikah vawlei nih a kan hninh peng cu hei ti ko selaw keimah zong hi a kan hninh lengmang ve an kan hninh tikah khan cu a hong tlemi kha kan rak chiahmi te kha si coffee kan chiah si le coffee tle biakku zong an hninh caan um ko la ni thin han caan zeitin hme ka um ne la van ti caan battery zong um ko la hika hin Monica pa zong um ko la zia itin si tung ne lo kan van ti a hong chuak mi a tle mi ka do ti mo si tikik te hna tle ahcun mi thinlung a dam chaw cu si lo i thinhannak hna a tlet sual chitchet ahcun cucu mi he dawh kan i sik mei ko cu. Cucaah cu kanmah kan rak ngeih ṭhingmi hi a biapi tuk tiah Bawi Jesuh Khrih nih a timi vancung pennak cu nan chungah um timi hi vancung pennak na chung um si ahcun vawlei nih an hninh tikah khan dawh vancung pennak kha a hung chuah la cu aw na kaa chung khan na mithmai in na kaa chuah lo hmanh ah na mithmai tal cun chuak la cucu kan lung chung i kan rak ngeihmi cia te kha si. Cucaah cun ka pemh Pathian dawtnak ka thei a timi zong hi an chimmi nak nakin an tuahsernak i an lungchung i a chuakmi a tlimi kha zoh ah hin a ṭha deuh ti hi ka ruat lengmang. Naite cauk pakhat ka hawile nih rel an ka ti an ka kuatmi cauk pakhat hi a min ah Don't Believe Everything You Think ti si. Simple tein Mirang American i ummi si ko lai dah ka ti a min hi cu Vietnam min a lo. A ṭial le cun a chimmi hi a hmaan tuk ka timi cu thil a zei paoh hi kan tonmi ai lo dih ko nain cu kan tonmi cu Mirang holh in interpreted interpret kan tuah ning interpretation kan tuah ning tu kha ai dang viar a ti. Kan hnu zarzar pini ah keimah cu kan pilpit cungin phung ka chim mu. A room ai khat, a khan ai khat, a mei ai khat, a song box ai khat, a song system ai khat, ka chimmi zong ai khat nain interpret an tuah ning zeitindah anmah cio te an rak cohlan ning tu nih khan na phungchim hi a ṭha a ṭha lo cu bantuk kong na chim ti kha rak chim viar a si. Le cucaah cun thil kan tonmi hi ai khat sihmanhsehlaw kan chung i a ummi vancung pennak le Satan pennak tu nih khan mah kha kan tonmi kha react a tuah le a cheukhat cu kan tonmi a khat ko nain a ngaihchia tukmi ṭapmi an um a cheukhat cu cucun si lo cu tiah a timi an um. Pakhat pa thi a chungah khan an unau rual nih an a thihnak cu ai khat ko nain a cheukhat a u le nih cun a vancung khua an a kainak si cu kan thlop lengmang mul pe kan thlop khawh ti lo cu cucaah cun kanmah zong zei kan ti la thi te vim ko si cu ti an i hnem a cheukhat cu an i hnem kho lo hihi Pathian hlah ma um lo ti bantukin a rak ruat i a celh lomi zong khan rak um ve. Zei ruangah ti ahcun Kawlte nih a khaan an timi kha kan lung chung i kan rak ngeih ṭhingmi te lungput nih khan vawlei hi a kan hmuhter. Le cucu kan dihlak te nih kan theih khawh si ahcun tutan kan ralzaam le tutan i kan Min Aung Hlaing nih ralhrang nih a kan teinak le kan raltuknak hi kan hmuhning perspective mirang holh cun mu kan hmuhning hi ai dang kho tiah ka ruat. Thlatlang ah an rak tarmi pakhat cu kan rum lo nain kan i nuam ti an rak tar cu mah kha ka pom bak cu kei. Rum hi nuamhnak a si hlei lo. Rum hi lawmhnak a si hlei lo. Kan rum lo nain kan i nuam, kan i lawm. Dr. Hmuh Thang nih a timi si lai dah ka ti anih khi khi bantuk khi a chim tawnmi si mu. Kan rum lo. Kan nih nih hin rumnak hna hi nuamhnak ah kan rel, lawmhnak hna kan rak rel nain kharak si nai sai lo cu Bawi Jesuh Khrih mit in cun a rummi cu vancung khua kai har tuk ti cu kalauk nih ṭhim ko chung hi luh tluk hmanh in Bawi Jesuh Khrih hi a bia hi a fak ngai tawn le a si kho lomi hna chim pah tawn caw kalauk cu tik ṭhim kua cu a lut bal la lo cu sihmanhsehlaw bianabia van pekmi a har tuk ning kha mu bianabia van pekmi kha hlan lio tanghra kan rak cawn lio i Kawlca kan cawn ning in cun wingka uti a lingka timi si rua ka ti a si kho lomi bak wingka uti a lingka bak in Bawi Jesuh Khrih nih bia chim caw cu a biachimmi hi rum hi lawmhnak ngaingai nuamhnak ngaingai si lo ti kha a chim duh rua tiin ka ruat kan rum la lawng kan i nuam tiah ka zumh ve cu keimah hi 1973 in Thantlang ah ka um 1973 Thantlang ah ka um le tuak hmanh u lo mu 73 cu chuah hna na chuak rih lo dah ka ti beti te pawl vei biakku te pawl hi mu nan chuak rih sai lo cu mu 73 ka um caah ka nu nih hin lungtial bo seipiu zi sang i a ummi vialte zong ka theih hna sianginn sang ah cu lio ahcun kanmah zong hi ngalcan sang ah kan rak um caw sianginn sang ah kan i ṭhial le kan nu nih a dihlak tein a theih hna le Thantlang kan i lawmhnak kan i nuamhnak cu dah si ti ahcun kan sining kan i thei viar kan i hrawm viar ahote hi dah lah kha a tam le ahote dah lah kha a tlawm ti zong kan i theih viar Cheura cheukhat a thawh setsai lo hmanh ah hi pa hi ziah lah kha a tam dah thawh lo ti tiang in pastor te kan lungthin an rak um cu. Khuapi pakhat bantuk ah le kan cang kanmah le kanmah le kan i thei a kan uktu vialte le lai an si. Keimah pastor ka ṭuan lio hna hin aw a rak nuamh ning hi kan kong si ka ṭha ah ṭial ṭial pa si cu aw khi Pu Khua Thawng a pa cu pastor si cu a Dunzi mu Pu Za Kham si le a pa cu pastor si ve cu Pathian duh tuk veve mi nih okatha le a Dunzi mu an ṭuan le zeitik hmanh ah a puai ming zong kan hal bal lo. Christmas December Sweet December nikhat arkhuang ah dakaw arkhuang ka ti suimilam 12 aw cu ahcun dakaw atu ahcun phungci ciong an ti khi miakin loudspeaker ngan pi pin lei varal tiang ai theimi loudspeaker bakin sang anu atu ahcun sang lian nu kan ti khi PTL niang khi nihin kan ca a chuak cang timi hla kan rak sakter le phung hna ka rak chim ngam cu puai ming bak um lo zan lai pi ahcun mi vialte kan ṭhang hna le ahohmanh nih khata kan tuah hlah an kan ti ngam lo cu zeicah kan kawng si te kha pastor an rak si cu a nuam tuk cu zei paoh kanmah te kan rak tuah cu a donghnak tiang zong kan i nuam zeidah cucu kan i nuam kan rum maw rum hlah kan inn ṭha maw ṭha hlah atu nai i biati nih hla sakmi kha ṭha tuk ka ti eh inn cu va ṭha ko nain innchungkhar nuam a khua cu nganpi ko nain khuanuam a si lo cun har cu kannih cu kan rum lo nain kan i nuam cucaah tutan ah hin sau tuk na ka chim sual hnga maw tuak hmanh u ralzam zong hi kan zam ning ai kha cio a cheu Delhi ah kan um a cheu Aizawl ah kan um a cheu Sangau an um a cheu Thau ah a cheu Bungtlang ah Naite ka tlun zong ah khan ka va hmuh hna le ralzam zong hi a zei nih dah ngeih ti ahcun kan lungthin put nih a ngei tiin ka hmuh. A cheukhat ca cun ralzam hi ah nikhat khat cu kan tlu te ko la cu ti an rak ti. Phun dang ka van chim manh la. Khrihfa an rak dirh hmasa bik mu. Jerusalem i Khrihfa an rak dirh hmasa bik ah hin kanmah nakin dawkaw an rak har deuh cu ngaingai ti ahcun Rom ralkap nih an rak dawi hna cu Judah mi nih an nem hna lo cu Judah biaknak a bia lomi an ti hna le an rem hna lo cu a voikhat te cu synagogue ah an i pum kho sihmanhsehlaw hi hna hi cu kan biaknak an si lo ti an ṭhawl hna cu kanmah nakin dawkaw an rak har deuh cu an hrem hna le an thah hna cu cu tluk i an har bu ahcun lamkaltu dal hnih caang 40 na rel si ahcun hmunkhat te ah an i pum i Pathian an thangṭhat ti dawh si cu. Ral kan zaam ko, vawlei nih a kan hninh, atu hi a kan hninh cuahmah lio ah ralzaam nih hin kan i kenmi hi coffee a si ahcun coffee tle te ko la. Sihmanhsehlaw zu kan i ken ahcun zu a tle ko la le kan lungchung um tining cang ah khan mu. Cucaah tutan i kan tonmi thilpi hi tuzaan hi nan chim lengmang bantukin miphun le ram ca thlacamnak nan ti tikah kei cu ka hei ruat ko fim a kan chimtu a si kho tuk aw. Nunnak hi inn kan sa le kei hna hei chim ko ning ka un kan unau rua keimah lawng zong nih ka ti kho lo kan unau rua kan i bawm kan i bawm le ka nu inn kan sa le ka pa zong nih a kan thih tak cang ka nu inn Thantlang Certual thlang ah kan sak le mi hmuh lo ding vipi khi va si ko nain ṭha tak in sa ko ne si ti kan sak le thla thum lian um le a kang viar ko ce kan ti vawlei cung thilri te hna sullam ah va ngeih lonak mu nunnak te hna sullam ah ngeih lonak Thantlang phum a duh tukmi tahchunhnak sawsawh ah Reverend Biak Kam Thantlang Church Pastor bak si cu. A zaam hmanh ah sihhmuh lei zaam kho lo zeicahtiah cun sihhmuh lei motor a khua lei motor um lo le thau ah a zaam le thau ah a va kua le donghnak ah sihhmuh a kal cu mu. A har maw? Har e. Sihmanhsehlaw fim a kan chimtu ah cang seh. Kan lungthin put cungah Bawi Jesuh Khrih a um awk kha si. Thilai khat atu ah hin kan kan khua cu Battle Creek ti si le sathahnak pakhat caw thahnak le vok thahnak um. Uh, vok caw thahnak cu minute 30 rau, vok thahnak cu minute 40 rau. Caw thahnak ah voikhat ka kal le ka ngaihchia ngai cu. Zeicahtiah cun al chungah ka lut kho lo. A leng ah caw thah dingmi kha truck 40 hrawng in truck pakhat ah caw ka ruahnak ah 30 hrawng a si lai dah ka ti. 40 hrawng ah an ran si caw. Caw pawl cu chuak kho loin minung ka sinak ah makha caw ka dawh ka zong ka zaang an fak cu. E hi hna hi thih ding ah an i ṭan si ko cu. Macuka i meithal a kaptu pa hi lulpalung pa si la a ka chimh cu. Caw pawl hi an ngaihchia le mitthli hna tla ve ti cu. An ngaihchia tuk la an ti le sehzung pawl nih cun hla hna an chuahpiak ve hna ti cu. A thih a ran khawh cung dingmi cun zei kan ti la a force a ṭha cemmi Kawl holh in cun lieutenant an timi thli meithal in kan kah hna ti cu a kah thiam tuk le kha pa kha mu. Sinain keimah nih cun ka zo ti khan ka ngaihchiat. Kha cu JBS company an ti le JBS company a ngeitu pa tu cu caw tam deuh tha po ai lawm, ai nuam. Ai khat ko mi thil pahnih kan hmuh ning kha ai dang bak. Ke ka caah cun caw pawl ramtang an tlon i he ti kan rak khanh tawn nak kha ka ruat le thau khualu ra mu. Cu tluk in vei zei kan ti hnga ka ngaih a chia nain JBS ngeitu pa nih cun caw tam deuh a thah poah a lung ai lawm le kan hmuh ning ai dannak kha ka chim duhmi si. Cucaah tutan zong hi ralzaam kan tampi. Atu December ni 28 ah election kan tuah lai an ti Kawl pawl nih. Kei ka hmuh ning cu ai dang ve hoi ai. Hawi hmuh ning in ka hmu ve hoi lo. Keimah ka palh kho men. Kei ka hmuh ning ahcun December ni 28 tal cu hngak rih sih. Raltu ti hlah usih. Kan thi lengmang ṭung. Kan tuk hna a min awng hlan kan tei kho ṭung lo. Bom in kan thlak. Khua fo ah bom an rak thlak i kan chungkhat nu atu Aizawl ah atu tiang hi a ke hma dam lo le um rih ko cu. Tlang lo ah an thlak. Atu kan tuk rih hna ahcun an thlak khoi la le cucaah cun Election in hngak ko si ka ti hin a cheukhat nih an duh ve lo. Le ruahnak ai dangmi kha ka chim duh bia mu. Keimah ka ruahnak kha a ṭha deuh ka ti bak lo. Sihmanhsehlaw ruahnak ai dangmi hi a zei he dah ai law tiah cun kan chung i kan i kenmi coffee si. Vancung pennak hi na chung in ai ken a si ahcun ralzam bu zong in Pathian thangṭhat khawh a si ko. Zeicahtiah vancung pennak pei na lung chungah um fam cu. Nan chungah um a kan ti bak cu Bawi Jesuh Khrih nih. Cucaah cun ralzammi zong ral a tumi zong kan chungah vancung pennak a um le um lo tu hi a biapi. Kan chung i vancung pennak um ko si ahcun kei ka hmaika i a ṭhumi cu Betty le Biakun an si le tuan hnga nih America na rat khawh lo zong ah poi lo. Nan chung i vancung pennak um si ahcun nikhat khat ah cun nan ra te ko lai cu. Vancung pennak men in ngeih ko cu zeidah poinak um? Pathian sinah thla kan cam lai cu. Tuan hngan ah Kawlram kir kan duh tuk, Thlantlang luh kan duh tuk. Nan duh cio kan duh cio. Kei le bang ka nu ve ah India lei kal lengmang zong hi visa zong a har pinah Delhi airport ah bian kan halmi le kan timi ṭukṭak zong hi ka rem lo. Ka duh tuk ve ko cu teh. Sihmanhsehlaw kal khawhnak lam um rih lo ahcun vancung pennak ka chung i a ummi tu nih hin 70 um kan tinak a aw 30 tu hi cu Satan um ve ko la ti ka zumh le cucu keimah khat hman che mu. Pathian nih zeiti ruah cu ka thei lo. Cu vancung pennak kan ngeihmi te cun tutan kan tonmi thilri kan ton khawh a si ahcun Philippi dal thum Philippi dal 14 caang 13nak ah Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin zei thil paoh tlung hmanh seh ka ton khawh ko hna ti dawh a si cu. Tutan hi kan ton khawh kan i zuam lai. Kan umnak cio in kan vancung pennak kan chuah la le vawlei nih a kan hninh, vawlei nih a kan nam zongah a tle dingmi kha vancung pennak siseh, a tle dingmi kha tikik te siseh law mi lungdaihnak siseh, a tle dingmi kha vitamin na siseh law mi damnak siseh, mi ṭhawnnak siseh, mi cahnak siseh, cucu Khrih a zum taktakmi, atu chan holh in cun a piangthar taktakmi, a pemh taktak ningmi kan lungthin put a si ahcun tutan i ramca i thla kan camnak zong hi sullam a ngei ko lai. Kan lungchung a ummi vancung pennak te hi kaa kip ah chim le rel le phuan le cu vancung pennak cu mi lawmhter, mi hnangamter hi i zuam hna u si ti kha keimah lei cun tuzing a si, nanmah lei India lei cun tuzan caan ah hin tawinak tein van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm, Pathian cung zong ah kai lawm, a tawlreltu nan dihlak cung zong kai lawm ti kha donghnak ka van chim ka duhmi si. Kai lawm.